Si sha ni hte yubak matsing kata kaw na hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a chyeju n chyu hta, Kawa Karai Kasang a tsawra n-gaw n-wai shawa mi, Chyoi pra Wenyi a mahku mara htinglu htinglai ya kayin gumding shangun ai ngwi pyaw shangun ai, bawng ring gan ga sut su ngam mu ngam ai shangun ai chyeju wunli wunggau gaw, dai ni, nang Wa Karai Kasang hpe hkam sham tsawra nga ai, nang Madu a shadang sha kaba rai nga ai, anhte kanang salang mari seng dat hte, sha ma, Kasang nang nanu mai sha lahkawng hpe Karai Kasang shaman ya ai, kashu kasha, shadang sha alat, shadang sha mari seng dan du a, mani mi hpring ai, chyeju shakawn ai chyihti hpawng a ntsa hta mung, dai ni mani mi hpring na lahkawng ning hte prat pra sa wa na, hkawm sa wa na, shadang sha seng dan du a sakhkrung lam mahkra ntsa hta mung, grau maka nga galu yan kawa ntsa, kawoi dwi lu mahkra ntsa hta mung, dai ni ndai shangai nhtoi hpe chyeju shakawn hpawng hta sa du kabu lawm nga ai, nawku hpung kanu kawa ni, hpung sha ni mahkra ntsa hta mung, shakun nahku dum dam sha ni galaw nga magam bungli, ja gumhpraw tam ai lungseng tang hpaga dingga lam mahkra ntsa hta mung, ndai dinghku hte seng ai lahkawng maga kanu kawa mating jinghku kahpu kanau ni e tsan ai kaw nga ai jinghku jingyu ni mahkra ntsa hta mung, dai Madu a ngwi pyaw kup tsup e shaman ai chyeju gaw tutnawng dinghpring anga nga mu ga law. Amen.